Ataullah sáfor tonzimor hotá hoi no fare, galali gorí de, gar uzai de. Iíne tuáñra muúnti muúnti gorí de, iínor kessú no gorí de tuáñra. Ó rahmatullahi wa barakatuhu, ó mor bái ain ókkol. Honókiye, honókiye decór maze endilla tái no fare, endilla, endilla, endilla dera fori tái no fare, honó mikká. Foror manúic hodúnoré hodin ador goríbo maincé. Zar hammán te gorí decá loi no fare, añárattú istori fúna no forer, kiyór istori fúna no forer, añárar istori añára zani no ni? Añárar istori kessú nai. Añárar istori kula hale beggún felai ri, maron moron istori hekkán ma foitta di beggún ottur bera surai. Híyan ma ai din rode baijja baijja mari fele óile, in beggún gozob, Ataullah Jununir gozob for de kom tiyar fore. Gozob aile buzurgor fore de aiyé de, buzurgor fore de aiyé de. Buijjó né bazi ókkol? Malaysiar hín no, hár duniyar hín beggún duk faibo de. Mane Malaysiar hín buli no. Hon, hon, hon no cántit asé, añárar koum dahái do. Hé, hon no cántit asé, hín ki gozob hár, beggún mujahidor gozob. Añárattú ehón gorá foré de ham ki, añára gorí de ki? 100 lak, 20, 70 lak, 80 lak, 90 lak manúic asé, 90 lak manúic asé, fore añára Rohingya. 90 lak maincór bútore 2% maincé decólla azadilla báfen né. 2% maincé. Hé? Ar un beggúne aiyé adde bidecór maze dera foribólla báfir hoilé, to añáráre Allaye rahám goittó ar hodún goríbo rahám? Malaysiar gormente bukor loi tar ham óibo né, pablike fosón, pablike de no faille. Eti Malaysiar gormente ham goríbo, utti pablike bajar dóribo, pablike ki gorí faribo tuáñra? Saudi Arab bái hon musibotot asé? Malaysiar bái hon musibotot asé? Indonesiar bái hon musibotot asé? Indiar bái hon musibotot asé? Bangladecor bái hon musibotot asé? In beggún har gozob. In beggún añáráre Kúdaye húkum goijjé de yián no gorí de yiánolla añárar fore zalemor, otti zalemor suluk gorí diyé diya, yá mone goríba de. Beggún Allar torfóttu óiye din. Buijjó né? Rohingyar koum tiyar fore Ataullah sáfor gozob foribo hoi din, monot asé né tuáñrattún? Rohingyar koum tiyar fore Ataullah Jununi sáfor gozob foribo de yián ebbar dari seica. Allar dórattú honóki Ataullah Jununi dilla buli aró, Allaye dóille Allar dórattú honóki basi no fariyum. Ze Ataullah Jununi hoiye, mora cíkaye, mara cíkaye, azadi kengóri lori de cíkaye, híbar fore ze musibot hín óiye aiyér hoilé, uggúa Allar buzurg uddúr manúic, añárar, añárar Rohingya koumor buzurg óileyo guná no óibo. Aijja hé manúic uore ki beijjottún gorér, ziyól gola diyé de hon hor. Ki YouTube maze miting gorér, ki Zoom mode guri guri fuain hodúne, hoto dilla gorér. Hé? E susa fe sufa ettar né laura ettar. Ki ki gorér fatta nai, fatta nai. Te héndilla aró hoto cót ende gorér, in ki, in ki? Malaysiar maze, Malaysiar no, duniya agagura Rohingya uggúa honó mikká cánti nai de, no táibo de. Ehón añárattú gorá foré de ki, gorí de ki? 20, 80, 90 lak maincór bútore 2% maincé zodi Allar, Allaye húkum goijjé de ham híanoré añára no gorí de, to no goríle Allaye ki goríbo? Tuáñra yián no goró né, tuáñra fore musibot hín aní diyum. E Allar torfóttu aiyér de hín, Allar torfóttu aiyér de hín. Ki buzó de hín? Honó istori añárattú fúna no forer, honó istori buzá no forer, honó istori live share gorá no forer añárattú. Añárar istori añára kul hale Gujarati no zanile, ehón agattú aiyér de hín, hín loi goittám mane ya. Añárar ham kule hale beggún eri, serse maron, moron, e ekkán bade Rohingyattú ar honó ham nai de yián, zeto honóki buzí no farir. Ataullah ze deculla di félaiye, dala mari ari aró tuc tac gorí, e Ataullar tonzimor gozob Rohingya tiyar fore foribo diya, tiyar fore, tiyar fore. Hé? Hísab gorí só na? 80 lak, 80 lak Rohingya asé buli hoór, 70 lak, 100 lak Rohingya asé buli hoór, kiyé 40 lak hoó? 40 lak hoó de añára bade bade zoban di fúni de 40 lak. Hín no barer ni? 80 lak dóro, 80 lakor maze 2% maincé decólla ham goré de honnúa asé? Hé? Aijja 2% maincé ham goitté asé, 3 lak fous óito. 2% maincé ham goitté uddón. Ki buzó de ere? Tal goró, tal, tal do, tal do. Tal do. Allaye ar hotodin tuáñrare somoribó? Aijjó zodi añára buzí no farir, e buzí no farile musibot hín añára beggún fore aibó diya. Bái, ene ókkol, bout zone bout dilla hoór, Yurop giyé de hín beman ói giyé goi, hín Kiristan boni giyé goi, iman baso. Iman dóro gorí baso tuáñra yá héçe. Iman basar de bóle, iman baso, iman base, baso. Sai tuáñra hondilla iman base, yá saiyum diri. Yá kella guzoró no guzoijjó. Tuáñra iman base, base táko héçe. Oma hoggwá maincóre UN or torfóttin kessú Australia loi giyé goi, kessú Canada loi giyé, kessú ekká loi giyé, ekká gile híinor fore ze mosibottún tuáñra dálor. Kiristan decót giyé goi de, beman ói giyé goi, tuáñra beman ókkol. Tuáñrattú iman nái. Tuáñra kiristan boni giyé goi. Bangladecór fiçor fore musolman decór maze 800, 9000 kiristan boni, lal ustan boni giyé goi. Híinor hotá honi kene hoór, er bidecótti aiccí de híinore kiristan bana féle de hánna gane ato sósai. Añára hoóde zindigi no zaiyum de Amerikanot. Añára zindigi no Australia, Canada no zaiyum. Yá táko cúndor gorí, hé táko, iman baso. Iman baso. Hé? Iman decír maze basai táile, basai táile, ere basai no fare de ki? Bana Malaysia maze táile iman basai fare de né? Tuáñrare UN ottú difaite tuáñra no aita? Tuáñra aine fare de ar no hoór, giyé de híinore beman banor. Ar Allah tuáñrare hoibar dilla toi hoddé hoó. Motoni ki biyai, añára tuáñra beggún. Ezzon fúddo basibar nái de, ezzon fúddo Allar mosibot inottún, hone ki ki basibar nái de. Ezzon basi no fariba de, beggún zon zon, zon zon mosibot in aibo de. Amerikan giyé de híinor fore aibo, Canada giyé de híinor fore aibo, Australia giyé de híinor beggúnor fore aibo. Ar hotodin solibo tuáñrare gair decór maze? 1 bosór soler, 2 bosór soler, 3 bosór soler, zindigi bór manúic, hé, mosjid mane ar óiye, dera foribolla, eén goribolla, hé, eén goribolla. Ure zolok kudu bái, nudun a ure koume, kessú sát der ne, no der. E koume híinore lestati, lestati, lestiri feler. Hé? Zendilla nomaz foros, hendilla jihad ar diba guti zon zon foros no ni. Ataullaye ham goijjé de golti óiye diri. Ataullaye ham goijjé de dec ulla di félaiye diri. 1942 ma hone ulla diye? 2012 ma hone ulla diye? Haiwanor fuain haiwan okkol. Hoittor maze hone ulla diye? Hoittor hátor maze hone ulla diye? Bekkol okkol. Hotor maze na Ataulla sáb ulla diye. To Ata sáb ulla dile, Ataulla ulla diye de, hé dure rakí tuáñra gom buni zai aró guri do na dece anore. Tuáñra gom buni zai guri do na, Ataulla no zane dire ham. Ataulla daire fura fili tuáñra gom dai uri ham iyan gori do na. Hankir fuain okkol hore lamba sura aiyinni hotá. Hone ki tai no fariba de dece, hono decor maze, hone ki tai no fariba. Amerikar híne tai no fariba, bidece, Kanadar híne tai no fariba, Australiyar híne tai no, Malaysiar híne tai no fariba, Dubair híne tai no, hono mikkar híne tai no fariba. Beggúnore forot boribo. Beggúnore kem golai, sang tiyar zomat tala filibo de. Ekka den ya bar tara así de híne, se asare na zolom di ar hono dela utara fetto soler. Ya zodi kem golai fela hoile, zolom híne giye borbad. Eto bosór mehénot híne giye borbad. Beggún de háit boni zaibo de, ar Rohingya tiya. Rohingyar koum tiya de háit boni zaibo de. Iba toror gai de. Hé? Etodin aró 3 lak, 5 lak fous óite taim maze aró hétti homi zargói de manúic. Hétti homi zargói de. Hétti homi bidecor maze duri zargói de añára. Toi ére ki goriba ére? Añára te za foredde decót, ai zargói de bidecót. In hosur beggún añárar no niki? In beggún añárar golti no niki? Ubai bidecótti zongol goi, ubai bidecótti zongol goille goi. Añára zongolotti goli, bidec zargói, gora foredde ham iyan no gori, uiththé zargói, ubai bidecótti cántitti, ki giya, zongolot goli, kamiyabi tuar. Añára híbare hékka ficcá lati mari, híbare zunzunir fati, zunar fati, Ataulla fati, Ulla diya fati, hala fati, goitti, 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 besarar kore gola di félaiye. Kom zon zonor fore Ataulla sábor tonzimor gozob foribo de yián mani loiyo. Hítara ki gorer no gorer Kúdaye der. Montor añára sokor uore dikí de ham yián bade ar hono ham nai. Tara goredde manúic ore añára tara sáar no dir hoile. Lot aláihis salam zamanar maze dec ulla diye de uwa. Jibril aláihis salam aiyé dec ulla diye bóle. Saáte mosjidor maze buzurgo uggwá dikké. Uzan giyé goi. Dákella aiccós. Ére kiyá hoóde kengori ulla dim. Ére buzurgo hoóde mosjidor maze hoóde, zikir gora, nomaz dua forer, ebadot gorer de hoóde ulla dite mottí giya laiggé, corom laiggé. Hítare agoltú ulla de goi, hén hoóde Kúdaye. Hítare ulla dibar to farar dec ar ulla dis. Yá yó gozzob aile, buzurgor uore aiyé, buzurgor uore aiyé. Sai táko. Ó ma, ki tal goró só? En thaimor maze titto fe, fitto fe. Jun mutire fe, zaura sufare tara. En got gari tola fai, ene dene Malaysiar maze. E hañkir fua ítare tengan, tengan mari lula gorí ate ekka báñgi dilo faro tuáñrattún. Endila gas no gorí diya. Ataullah Junior wane zebe zettún gorér. E sargo maso fuain iniya. Lasor maze aiyariya. Hende óile Ataullah sáfor tonzimor hotá hoi no fare, galali gorí de, gar zuwai de. Ine tuáñra munti munti gorí de, inor kessú no gorí de tuáñra. Hé? Tuáñra te hene gairete kub nozor de. E Allah, e hoóde tiyai táko, sai táko. Hók kam no goille tuáñrare eta mokkan gora bek ói ero, decor koum mune fure zargoi, bidecor maze asé de ino, sang tiyare beggune forot bori felibo. Bori za, tonzimor ga tonzim, ekka sai zaibo goi, koumor ga koum ekka goli zaibo goi. Dor foron bade hono goti nai. Ekule doriya, okule doriya, maze juwale, maze juwale ma fori giye goi diya. In beggún mor bunti buzó mata edde, Ataullah Jununir gozob koum tiyar fore fore diyan, mui hemmote mui óile yián hoi. Buzí faijjó né bazi ókkole, lamba hoibar nai. Ya dor foran óibo. Yar age to beci dor foran accíl. Hé? Ya age to beci dor foran accíl. Ya molai ókkole, horongi ókkole, sina ókkole, goi goi beggún. Toi hítara decót táite tuáñra no sar óile government e ki goribo ere? Taile laibo tuáñra zodi añárar hotá no dórile, tuáñra añára buddí ar don no banai, raza no banai, hengor moto tara to doriya no dora, koume ziyan gore gori zaga goribo. Toi hosu duk paiyum hone, añára duk paiyum diri. Toi Allar rahamot, hoggwá manúic, kafer óile kaferor decor maze zaiyóre hoggwá manúic cánti far. Tuáñra hín fúdu batac goi no farot noni? Kiristan ói zargoi. Amerikan din kiristan ói giyé goi, Australia din kiristan ói giyé goi. Tuáñra musolman boni roiyó, táko. Cúndor gori musolman boni táko. Montor yad raikkó. 100 maze 2% manúice ham gorí ar táile dec iyan loi no fare, azadi iyan no fa. No faile ki gora fore? Fordecor maze héndilla duk fa foribo, héndilla zulum há foribo, héndilla musibot tá foribo de, iyan zindigi loi yad goró gom Rohingya bái ókkol. In beggún gozob, Ataullah Jununir gozob, koum tiyar fore foribo de. Er duniyar maze basi no fariyum, ato moidan hácoror maze Allar muntit sual zuwabor maze, hér basi no fariyum. Aicca gori biyad dile maf gori diyo. Assalamu alaikum.